Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Āyasmanto Saṅgho ayaṃ paramatto Saṅgho ayaṃ paramatto Saṅgho ayaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Nibbānarūpasaṅkhātapaññā pāṇinā khāṇino nibbānaṃ nibbanti yāvadeva. Saṅkappaṇaṭṭhassa nibbānassa rūpāvasatthānaṃ vā vāyāvapamāṇaṃ vā uppannena vā kāraṇena vā hetunā vā anahetukena vā uppajjituṃ. Dutiyappaṭibhāgamārassa nibbānaṃ nāsaka nibbānassa rūpāvasatthānaṃ vā vāyāvapamāṇaṃ vā uppannena vā kāraṇena vā hetunā vā anahetukena vā uppajjituṃ. Etaṃ pāṇinā khāṇino na sampādessāmi. Yaṃ atītamassa nibbānassa rūpāvasatthānaṃ vā vāyāvapamāṇaṃ vā uppannena vā kāraṇena vā hetunā vā anahetukena vā appaññāpannaṃ kāraṇena paññāpeti hotu mārassa kāraṇena taṃ paññāpessāmi. Atthi mārassa māsamutto nāmāti. Amappaṇi atthi so māsamuttoti. Sacchetaṃ mārassa koci evaṃ bhuñjati. Kaṭṭhakaṃ mārassa māsamutte udakaṃ katibbanti tassa ye māsamutte paṭivassantīti. Evaṃ bhūto tvaṃ mārassa kiñci tassa byākareyātīti. Sacchemaṃ bhante koci evaṃ bhuñjeyya. Kaṭṭhakaṃ mārassa māsamutte udakaṃ katibbanti tassa ye māsamutte paṭivassantīti. Namaṃ bhante evaṃ vadeyya bhuñjitabbaṃ maṃ tvaṃ abho purisa bhuñjasi. Nesa bhuñja kenaci bhuñjitabbā ṭhapanīyo eso pañño avipatto lokagāhehi mahāsamutto nāsaka māsamutte udakaṃ parimhilito. Tathā vā tathā vā te tathā vāssa upagatāti. Evaṃ bhante tassa paṭivassanaṃ daṭṭheyyanti. Kissa pana tvaṃ mārassa atītame māsamutte evaṃ paṭivassanaṃ daṭṭheyyāsi. Nanu vigaṇhayitvā tassa ācikkhitabbā kaṭṭhakaṃ māsamutte udakaṃ kaṭṭhakassa tattha māsamutte paṭivassantīti. Nāsaka bhante avisayo eso paññoti. Yathā mārassa atītame yeva māsamutte nāsakaṃ udakaṃ parigaṇhituṃ tathā vā ye tathā vāssa upagatā evameva kho mārassa atītamasseva nibbānassa nāsakaṃ rūpāvasatthānaṃ vā vāyāvapamāṇaṃ vā vāyāvapamāṇaṃ vā uppannena vā kāraṇena vā hetunā vā anahetukena vā uppādessayituṃ. Vigaṇheyya mārassa iddhimaseṭṭho vasippatto māsamutte udakaṃ tatra sīsasattena dvevaso iddhimaseṭṭho vasippatto sakuṇeyya nibbānassa rūpāvasatthānaṃ vā vāyāvapamāṇaṃ vā uppannena vā kāraṇena vā hetunā vā anahetukena vā uppādessayituṃ. Aparampi mārassa uttariṃ kāraṇaṃ suṇohi atītamasseva nibbānassa nāsakaṃ rūpāvasatthānaṃ vā vāyāvapamāṇaṃ vā uppannena vā kāraṇena vā hetunā vā anahetukena vā uppādessayituṃ. Atthi mārassa devesu arūpakāyikā nāma devāti. Amappaṇi suyati atthi devesu arūpakāyikā nāma devāti. Sakka pana mārassa tesaṃ arūpakāyikānaṃ devānaṃ rūpāvasatthānaṃ vā vāyāvapamāṇaṃ vā uppannena vā kāraṇena vā hetunā vā anahetukena vā uppādessayituṃ. Na hi bhanteti. Tena hi mārassa natthi arūpakāyikā devāti. Atthi bhante arūpakāyikā devā nāsakaṃ tesaṃ rūpāvasatthānaṃ vā vāyāvapamāṇaṃ vā uppannena vā kāraṇena vā hetunā vā anahetukena vā uppādessayituṃ. Yathā mārassa atthi sattānaṃ yeva arūpakāyikānaṃ devānaṃ nāsakaṃ rūpāvasatthānaṃ vā vāyāvapamāṇaṃ vā uppannena vā kāraṇena vā hetunā vā anahetukena vā uppādessayituṃ. Evameva kho mārassa atītamasseva nibbānassa nāsakaṃ rūpāvasatthānaṃ vā vāyāvapamāṇaṃ vā uppannena vā kāraṇena vā hetunā vā anahetukena vā uppādessayituṃ. Bhante nāgasena hotu ekaṃ sukhaṃ nibbānaṃ nāsakaṃ Tattha rūpavassāna nava āyavapā nava bhamme nava ghare nava hetu nava neye nava upādāteyito. Atthi pana bhante nibbānasagguṇaṃ iññarūpavaiṭṭhaṃ seyyopamatā nidassanamattanti. Rūpato Mahārājā natthi, guṇato pana sakka kiñciyopamā nidassanamattanti upādāteyitonti. Sādhu bhante, na kassena yathāhaṃ labhāmi nibbānassa guṇatopi ekadesā parinibbānamattaṃ, tathā sīlaṃ brūhi nibbāpehi me ariyapariḷāhaṃ vinayasītalaṃ madhuraṃ vasanaṃ malutenāti. Brūma ca Mahārājā eko guṇo nibbānānubhāvaṭṭho. Udakattha dve guṇā, aggadhattha tayo guṇā, mahāsamuddattha cattāro guṇā, bhojanassa pañca guṇā, ākāsassa dasa guṇā, maṇiratanassa tayo guṇā, lohitacaṇḍanassa tayo guṇā, dabbhimaṇḍassa tayo guṇā, girisikharassa pañca guṇā nibbānānubhāvaṭṭhāti. Bhante, na kassena brūma ca eko guṇo nibbānānubhāvaṭṭhoti. Yaṃ vadesi brūhi. Katamo brūma ca eko guṇo nibbānānubhāvaṭṭhoti? Yathā Mahārājā brahmānupālitaṃ udakena, evameva kho Mahārājā nibbānasabbakilesenupālitaṃ. Ayaṃ Mahārājā brūma ca eko guṇo nibbānānubhāvaṭṭhoti. Bhante, na kassena udakattha dve guṇā nibbānānubhāvaṭṭhāti. Yaṃ vadesi. Katame udakattha dve guṇā nibbānānubhāvaṭṭhāti? Yathā Mahārājā udakaṃ sītalaṃ pariḷāhanibbāpanaṃ, evameva kho Mahārājā nibbānaṃ sītalaṃ sabbakilesapariḷāhanibbāpanaṃ. Ayaṃ Mahārājā udakattha paṭhamo guṇo nibbānānubhāvaṭṭho. Uḷā ca pana Mahārājā udakaṃ kilantadasitapipāsitakhambhapidadānaṃ janapasupajānaṃ pipāsavinayanaṃ, evameva kho Mahārājā nibbānaṃ kāmataṇhābhavataṇhāvibhavataṇhāpipāsavinayanaṃ. Ayaṃ Mahārājā udakattha dutiyo guṇo nibbānānubhāvaṭṭho. Ime kho Mahārājā udakattha dve guṇā nibbānānubhāvaṭṭhāti. Bhante, na kassena aggadhattha tayo guṇā nibbānānubhāvaṭṭhāti. Yaṃ vadesi. Katame aggadhattha tayo guṇā nibbānānubhāvaṭṭhāti? Yathā Mahārājā aggado vissapīḷitānaṃ sattānaṃ paṭisaraṇaṃ, evameva kho Mahārājā nibbānaṃ kilesavissapīḷitānaṃ sattānaṃ paṭisaraṇaṃ. Ayaṃ Mahārājā aggadhattha paṭhamo guṇo nibbānānubhāvaṭṭho. Puna ca pana Mahārājā aggado rogānaṃ antakaro, evameva kho Mahārājā nibbānaṃ sabbadukkhānaṃ antakaraṃ. Ayaṃ Mahārājā aggadhattha dutiyo guṇo nibbānānubhāvaṭṭho. Puna ca pana Mahārājā aggado amataṃ, evameva kho Mahārājā nibbānaṃ amataṃ. Ayaṃ Mahārājā aggadhattha tatiyo guṇo nibbānānubhāvaṭṭho. Ime kho Mahārājā aggadhattha tayo guṇā nibbānānubhāvaṭṭhāti. Bhante, na kassena mahāsamuddattha cattāro guṇā nibbānānubhāvaṭṭhāti. Yaṃ vadesi. Katame mahāsamuddattha cattāro guṇā nibbānānubhāvaṭṭhāti? Yathā Mahārājā mahāsamuddo sañño sabbaguṇāpehi, evameva kho Mahārājā nibbānaṃ saññaṃ sabbakilesaguṇāpehi. Ayaṃ Mahārājā mahāsamuddattha paṭhamo guṇo nibbānānubhāvaṭṭho. Puna ca pana Mahārājā mahāsamuddo mahanto anorāpāro, anorāpāro na paripūreti sabbasaṃvattihi, evameva kho Mahārājā nibbānaṃ mahantaṃ anorāpāraṃ na pūreti sabbasaṃvattihi. Ayaṃ Mahārājā mahāsamuddattha dutiyo guṇo nibbānānubhāvaṭṭho. Puna ca pana Mahārājā mahāsamuddo mahantānaṃ bhūtānaṃ āvāso, evameva kho Mahārājā nibbānaṃ mahantānaṃ arahantānaṃ vimalakkhīṇāsavaphalappattavasibhūtamahābhūtānaṃ āvāso. Ayaṃ Mahārājā mahāsamuddattha tatiyo guṇo nibbānānubhāvaṭṭho. Puna ca pana Mahārājā mahāsamuddo Aparimitaṃ vividhaṃ vipulaṃ visipabubbantaṃ khummidotaṃ utumido. Evameva kho mahārājā nibbānaṃ aparimitaṃ vividhaṃ vipulaṃ parisuddhavijjāvimuttipubbantaṃ utumidaṃ. Ayaṃ mahārājā mahāsamuddatta sanuddhaguṇo nibbānānubhāvito. Ime kho mahārājā mahāsamuddatta cattāro guṇā nibbānānubhāvitāti. Pāṇinā katena bhojanassa pañcaguṇā nibbānānubhāvitāti. Yaṃ vadeti katame bhojanassa pañcaguṇā nibbānānubhāvitāti. Yathā mahārājā bhojanaṃ datvā sattānaṃ āyudhāraṇaṃ. Evameva kho mahārājā nibbānaṃ tisikathamāraṃ jarāmaraṇanāsanato āyudhāraṇaṃ. Ayaṃ mahārājā bhojanassa paṭhamo guṇo nibbānānubhāvito. Punañca aparaṃ mahārājā bhojanaṃ datvā sattānaṃ balavaḍḍhanaṃ. Evameva kho mahārājā nibbānaṃ tisikathaṃ datvā sattānaṃ iddhibalavaḍḍhanaṃ. Ayaṃ mahārājā bhojanassa dutiyo guṇo nibbānānubhāvito. Punañca aparaṃ mahārājā bhojanaṃ datvā sattānaṃ vaṇṇajananaṃ. Evameva kho mahārājā nibbānaṃ tisikathaṃ datvā sattānaṃ kuḷavaṇṇajananaṃ. Ayaṃ mahārājā bhojanassa tatiyo guṇo nibbānānubhāvito. Punañca aparaṃ mahārājā bhojanaṃ datvā sattānaṃ daraddaupasamanaṃ. Evameva kho mahārājā nibbānaṃ tisikathaṃ datvā sattānaṃ sabbakilesadaraddaupasamanaṃ. Ayaṃ mahārājā bhojanassa catuttho guṇo nibbānānubhāvito. Punañca aparaṃ mahārājā bhojanaṃ datvā sattānaṃ cikicchāduppariyayapaṭivinodanā. Evameva kho mahārājā nibbānaṃ tisikathaṃ datvā sattānaṃ sabbadukkha-cikicchāduppariyayapaṭivinodanā. Ayaṃ mahārājā bhojanassa pañcamo guṇo nibbānānubhāvito. Ime kho mahārājā bhojanassa pañcaguṇā nibbānānubhāvitāti. Pāṇinā katena āghātassa dasaguṇā nibbānānubhāvitāti. Yaṃ vadeti katame āghātassa dasaguṇā nibbānānubhāvitāti. Yathā mahārājā āghāto na jāyati, na jīyati, na miyati, na savati, na uppajjati, duppaddavo asoraraṇo anidito vihaṅgamano nirāvaraṇo ananto. Evameva kho mahārājā nibbānaṃ na jāyati, na jīyati, na miyati, na savati, na uppajjati, duppaddaṃ asoraraṇaṃ aniditaṃ ariyagamanaṃ nirāvaraṇaṃ anantaṃ. Ime kho mahārājā āghātassa dasaguṇā nibbānānubhāvitāti. Pāṇinā katena maṇiratanassa tayo guṇā nibbānānubhāvitāti. Yaṃ vadeti katame maṇiratanassa tayo guṇā nibbānānubhāvitāti. Yathā mahārājā maṇiratanaṃ kammadharaṃ, evameva kho mahārājā nibbānaṃ kammadharaṃ. Ayaṃ mahārājā maṇiratanassa paṭhamo guṇo nibbānānubhāvito. Punañca aparaṃ mahārājā maṇiratanaṃ hāsahaṅkaraṃ, evameva kho mahārājā nibbānaṃ hāsahaṅkaraṃ. Ayaṃ mahārājā maṇiratanassa dutiyo guṇo nibbānānubhāvito. Punañca aparaṃ mahārājā maṇiratanaṃ ujjotaṭṭhaṅkaraṃ, evameva kho mahārājā nibbānaṃ ujjotaṭṭhaṅkaraṃ. Ayaṃ mahārājā maṇiratanassa tatiyo guṇo nibbānānubhāvito. Ime kho mahārājā maṇiratanassa tayo guṇā nibbānānubhāvitāti. Pāṇinā katena lohitacchandanassa tayo guṇā nibbānānubhāvitāti. Yaṃ vadeti katame lohitacchandanassa tayo guṇā nibbānānubhāvitāti. Yathā mahārājā lohitacchandanaṃ dullabhaṃ, evameva kho mahārājā nibbānaṃ dullabhaṃ. Ayaṃ mahārājā lohitacchandanassa paṭhamo guṇo nibbānānubhāvito. Punañca aparaṃ mahārājā lohitacchandanaṃ asamasugandhaṃ, evameva kho mahārājā nibbānaṃ asamasugandhaṃ. Ayaṃ mahārājā lohitacchandanassa dutiyo guṇo nibbānānubhāvito. Punañca aparaṃ mahārājā lohitacchandanaṃ tijanapassatthaṃ, evameva kho mahārājā nibbānaṃ ariyatijanapassatthaṃ. Ayaṃ mahārājā lohitacchandanassa tatiyo guṇo nibbānānubhāvito. Ime kho mahārājā lohitacchandanassa tayo guṇā nibbānānubhāvitāti. Pāṇinā katena Tabhimantattā te yoguṇā nibbānānubhāvitā-ti. Yaṃ vadeti. Katame tabhimantattā, katame tabhimantattā, kālena kathina tabhimantattā te yoguṇā nibbānānubhāvitā-ti. Yaṃ vadeti. Katame tabhimantattā te yoguṇā nibbānānubhāvitā-ti. Yathā mārassa tabhimanto vaṇṇasampannā, evameva kho mārassa nibbānaguṇavaṇṇasampannā. Yaṃ māraṃ tabhimantaṃ tamoguṇā nibbānānubhāvito. Guṇasampannā mārassa tabhimanto gandhasampannā, evameva kho mārassa nibbānasīlagandhasampannā. Yaṃ mārassa tabhimantaṃ dutiyaguṇā nibbānānubhāvito. Guṇasampannā mārassa tabhimanto rasasampannā, evameva kho mārassa nibbānarasasampannā. Yaṃ mārassa tabhimantaṃ tatiyaguṇā nibbānānubhāvito. Ime kho mārassa tabhimantattā te yoguṇā nibbānānubhāvitā-ti. Paṇḍinā katena girisikharatappesāguṇā nibbānānubhāvitā-ti. Yaṃ vadeti. Katame girisikharatappesāguṇā nibbānānubhāvitā-ti. Yathā mārassa girisikharaṃ issukataṃ, evameva kho mārassa nibbānaṃ issukataṃ. Yaṃ mārassa girisikharaṃ paṭhamaguṇā nibbānānubhāvito. Guṇasampannā mārassa girisikharaṃ acalaṃ, evameva kho mārassa nibbānaṃ acalaṃ. Yaṃ mārassa girisikharaṃ dutiyaguṇā nibbānānubhāvito. Guṇasampannā mārassa girisikharaṃ duratirohaṃ, evameva kho mārassa nibbānaṃ duratirohaṃ sabbakilesānaṃ. Yaṃ mārassa girisikharaṃ tatiyaguṇā nibbānānubhāvito. Guṇasampannā mārassa girisikharaṃ sabbabījānaṃ aviruḷhanaṃ, evameva kho mārassa nibbānaṃ sabbakilesānaṃ aviruḷhanaṃ. Yaṃ mārassa girisikharaṃ catutthaguṇā nibbānānubhāvito. Guṇasampannā mārassa girisikharaṃ anuññāpaṭighavipamuttaṃ, evameva kho mārassa nibbānaṃ anuññāpaṭighavipamuttaṃ. Yaṃ mārassa girisikharaṃ pañcamaguṇā nibbānānubhāvito. Ime kho mārassa girisikharaṃ pañcaguṇā nibbānānubhāvitā-ti. Sādhu paṇḍinā katena evametaṃ sampādessāmī-ti. Nibbānarūpasaṇṭhānabhañño dasamo. Nibbānasacchikaraṇabhañño. Paṇḍinā katena tume bhaṇḍatha nibbānaṃ na atītaṃ na anāgataṃ na paccuppannaṃ na uppannaṃ na anuppannaṃ na uppādaniyaṃ-ti. Idha paṇḍinā katena yo koci sammappaṭipanno nibbānaṃ sacchikarotīti, so uppannaṃ sacchikaroti, vuttā uppāditvā sacchikarotīti. Yo koci mārassa sammappaṭipanno nibbānaṃ sacchikarotīti, so na uppannaṃ sacchikaroti, na uppāditvā sacchikaroti. Api ca mārassa aṭṭhesa nibbānadhātuyaṃ so sammappaṭipanno sacchikarotīti. Mahāpaṇḍinā katena imaṃ bhaññaṃ paṭisaraṇaṃ katvā dīpe vivaṭṭaṃ bhāgataṃ katvā dīpehi saṇṭhasatto ussāsato yanti sikhitaṃ taṃ sabbaṃ idheva girāhi. Iddhāyāsano sammuḷho vimatticāto saṃsayappagganto bhindetaṃ dodosasallaṃ-ti. Aṭṭhesa mārassa nibbānadhātu saṇṭhasukhapaṇītaṃ taṃ sammappaṭipanno jinānusiṭṭhiyā saṅkhāre sampajāno paññāya sacchikaroti. Yathā mārassa antevāsiko ācariyānusiṭṭhiyā vijjaṃ paññāya sacchikaroti, evameva kho mārassa sammappaṭipanno jinānusiṭṭhiyā paññāya nibbānaṃ sacchikaroti. Kathaṃ pana taṃ nibbānaṃ daṭṭhabbaṃ-ti. Anītiko nirupaddavato abbhayatto khemato santato sukhato santato paṇītato tusito sītalato daṭṭhabbaṃ. Yathā mārassa puriso bahukaṭṭhapuñjena calitakantiṭṭhena agginā dāhyamāno vāyāmena tato muñcitvā nirakkhikonāgasaṃ pavisetva tattha paramasukhaṃ labheyya. Evameva kho mārassa yo sammappaṭipanno so yonisomanasikārena byāpāgatatividhakhisantāpaṃ paramasukhaṃ nibbānaṃ sacchikaroti. Yathā mārassa aggi evaṃ tividhakhi daṭṭhabbo. Yathā Aggīkato puriso evaṃ sammāpaṭipanno daṭṭhabbo. Yathā nirakkhiko āgāso evaṃ nibbānaṃ daṭṭhabbaṃ. Yathā vā pana mahārājā puriso ahi kukkuramanussakuṇappasarīravalayañca koṭṭhāsarādigato kuṇappasatthajāti taṃ dhāramanuppaveṭṭho vāyāmena tato muñcitvā nikkuṇappokāsaṃ pavesetvā tattha paramaṃ sukhaṃ labheyya. Evameva kho mahārājā yo sammāpaṭipanno so yonisomanasikārena byāpakatakilesakuṇappaṃ paramaṃ sukhaṃ nibbānaṃ sacchikaroti. Yathā mahārājā kuṇappaṃ evampañca kāmaguṇā daṭṭhabbā. Yathā kuṇappakaṭṭho puriso evaṃ sammāpaṭipanno daṭṭhabbo. Yathā nikkuṇappokāso evaṃ nibbānaṃ daṭṭhabbaṃ. Yathā vā pana mahārājā puriso bhīto dasito kampito viparītavippattacitto vāyāmena tato muñcitvā ṭhānaṃ thiraṃ acalaṃ abhayaṭṭhānaṃ pavesetvā tattha paramaṃ sukhaṃ labheyya. Evameva kho mahārājā yo sammāpaṭipanno so yonisomanasikārena byāpakatabhayasantānaṃ paramaṃ sukhaṃ nibbānaṃ sacchikaro ti. Yathā mahārājā bhayaṃ evaṃ jātijarābyādhimaraṇaṃ paṭicca aparāparaṃ bhogatabhayaṃ daṭṭhabbaṃ. Yathā bhīto puriso evaṃ sammāpaṭipanno daṭṭhabbo. Yathā abhayaṭṭhānaṃ evaṃ nibbānaṃ daṭṭhabbaṃ. Yathā vā pana mahārājā puriso kilihtamalinakalalakaṭṭhamadese patito vāyāmena taṃ kalalakaṭṭhamaṃ bhāvayitvā parisuddhavimaladesamupagantvā tattha paramaṃ sukhaṃ labheyya. Evameva kho mahārājā yo sammāpaṭipanno so yonisomanasikārena byāpakatakilesamalinakaṭṭhamaṃ paramaṃ sukhaṃ nibbānaṃ sacchikaroti. Yathā mahārājā kalalaṃ evaṃ lābhasakārādiloko daṭṭhabbo. Yathā kalalakaṭṭho puriso evaṃ sammāpaṭipanno daṭṭhabbo. Yathā parisuddhavimaladeso evaṃ nibbānaṃ daṭṭhabbaṃ. Kiñca pana nibbānaṃ sammāpaṭipanno kiñci sacchikaroti. Yo so mahārājā sammāpaṭipanno so saṅkhārānaṃ pavutthajātiṃ passati. Pavutthajātiṃ passamāno tattha jātiṃ passati, jarāṃ passati, byādhiṃ passati, maraṇaṃ passati, na tattha kiñci sukhaṃ sahajaṃ passati. Ādiṭṭhopi micchattopi pariyosānatopi so tattha kiñci na kacūpakaṃ passati. Yathā mahārājā puriso divasasaṃsatte yogūle cariti. Tatte kathite ādiṭṭhopi micchattopi pariyosānatopi na kiñci kacūpakaṃ paresaṃ passati. Evameva kho mahārājā yo saṅkhārānaṃ pavutthajātiṃ passati, so pavutthajātiṃ passamāno tattha jātiṃ passati, jarāṃ passati, byādhiṃ passati, maraṇaṃ passati, na tattha kiñci sukhaṃ sahajaṃ passati. Ādiṭṭhopi micchattopi pariyosānatopi so tattha na kiñci kacūpakaṃ passati. Tattha kacūpakaṃ apassaṃ tassa citte arati saṇṭhati, kāyasammidaho okkamati. So attano asaraṇo asaraṇībhūto bhavesu nibbindati. Yathā mahārājā puriso jalitajalamaṇḍaṃ aggikhandaṃ bhaviseyya, so tattha attano asaraṇo asaraṇībhūto aggimhi nibbindeyya. Evameva kho mahārājā tattha kacūpakaṃ apassaṃ tassa citte arati saṇṭhati, kāyasammidaho okkamati. So attano asaraṇo asaraṇībhūto bhavesu nibbindati. Tassa pavutte bhayatassavisaṃ evaṃ cittaṃ uppajjati: Santattaṃ kho panidaṃ pavuttaṃ ādiṭṭhassa vicaritaṃ bahudukkhaṃ bahūpāyāsaṃ. Yadi koci labhetha appavuttaṃ etaṃ santaṃ etaṃ paṇītaṃ, yadidaṃ sabbasaṅkhārasammāto sabbupaṭipattinaissaggo taṇhakkhayo virāgo nirodho nibbānanti. Itihetaṃ tassa pavutte cittaṃ pakkhantati pasīdati pahaṃsayati dusayati Nilānaṃ kho me nissaraṇaṃ, niyyataṃ mahārājā puriso, vippamutto vitapakkanto, nibbānamaggaṃ disvā tattha pakkandati patirati pahaṃsayati dūsayati, paṭilābho me nibbānamaggoti. Evameva kho mahārājā pavattite byāhattassa vitapamutto cittaṃ pakkandati patirati pahaṃsayati dūsayati, paṭilābhaṃ kho me nissaraṇaṃ, disvā appaṭivattatthāya maggaṃ āyo adhigamissanti bhāveti vipulīkaroti. Tassa tadatthaṃ sati santiṭṭhati, tadatthaṃ vīriyaṃ santiṭṭhati, tadatthaṃ pīti santiṭṭhati. Tassa taṃ cittaṃ aparāparaṃ manasikaroto pavattaṃ samatikkamitvā appavattaṃ anukampati, appavattamano uppādo mārassa samanupaṭipanno nibbānaṃ sacchikarotīti vuccati. Sādhu bhante nāgasena evametaṃ tadatthaṃ paṭicchāmīti. Nibbānasaccikaraṇapañño ekādasamo. Imāya dhammānubhāvapaṭipattiyā buddhaṃ pūjemi. Imāya dhammānubhāvapaṭipattiyā dhammaṃ pūjemi. Imāya dhammānubhāvapaṭipattiyā saṅghaṃ pūjemi. Imāya dhammānubhāvapaṭipattiyā ācariyānaṃ pūjemi. Imāya dhammānubhāvapaṭipattiyā mahāpuññaguṇaṃ pūjemi. Addhā imā paṭipattiyā jātijarābyādhimaraṇabhayā parimuccissāmi. Ikuccopakamivaseyya saṅkhāto abhāvo. Dāyakā dāyikā mā pāhunā pāhunetavā sattā uddhaṃ adho vā abhivaṃ yāva. Sādhu sādhu sādhu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu bhāvanābhitatā, niccaṃ devatāgatā. Yaṃ pantaṃ kusalaṃ tassa ānubhāvena pāṇino sabbe saddhammarājassa ñatvā dhammaṃ sukhamāpuṇṇantu. Visuddhasukkhāya paṭipattiyā asokamanopavimarcanaṃ sukhamāpuṇṇantu. Aciraṃ saddhammo dhamme hotu saṅkhāto sabbepi sattā kālena sammādeva upavassantīti. Atha dakkhino sudhā saddhammarājā rakkhantu dhammena attano va passaṃ passaṃ.